Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Freedom Fighter group or báiyain, beci beci cúkuriya, mor adoror báiyain. Zedún báiyain group or mazé asó, onorar cúkuriya gorir. Onorar dilor sáñte zodi group or mazé muhábbotor sáñte gorí dóile, onoralla beci beci dua gorir. Dilot ek hotá, mukot ek hotá, endilla zodi maincór muntún awaz dódde óile, Allah tabaraka wa taala onorare hálak gorouk. In manúic no lager. Rohingya koum ibá ze Rohingya koum no bane, koum zettót no bane, ibá ze gulam zettót banai félaiye, gulamor sifot aigiyói. Manúic ibá bála honodin hamor, bála hamor zuu zani faribó. Tóile báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, ibá fasekor jamaat no, ibá fasekor amir no, muminor amir. Mumin howá táibo, cótkora howá táibo, hétuwar amir. Zin mumin asé, híbar amir. Toi onora añára ze group or mazé hotá tiri hoi diya, ere kiyólla? Yián ekkán gorí buzó. Tuáñr bútore munafiki asé de, hétolla. Tuáñr kún haram, lou haram, hétolla. Gulamor sifot boni giyói. Gulami hotá aibó. Arkan Rohingya Salvation Armyttú zendilla hók, Rohingya mozlum koum zedún niki asé, beggúnor héndilla hók. Zendilla hítara Allar rastar mazé lamiyóre lori goijjé, onorattú yó héndilla lori dóra foribó, zodi Rohingya ódde óile. Tui kiyólla hoití? Tui zodi loriyó no dóille, koumolla ham no goródde óile, koumor musádi no goródde óile, hítare dei no faródde óile, tui kafer. Hé hotálla, Rohingya koum boniyóre, Rohingyar nam di koumore dúka no diyó. Rohingya koum boni, Rohingyar nam di koumore besa kena no goijjó. Allaye onorare hálak goríbo. Hé hotálla, group bátor mazé táka ódde óile, báiyain de hotá hoódde óile, ezzonor kilif ezzone sibi dóri hotá hoiyó. Híyan óilde insanoti. Híte no buzér, buzái do. Kilif dóille mottor bóle guccá ói zagói. Guccá kiyólla ór? Tui group or táikos kiyólla? Tui bái bái, ezzonor muhábbot ezzonore dahái bolla, ezzonore sin forisoy bolla na. Te ezzonor hotá loi ezzone attack gorí oro. Tuáñra de asé kiná hoó, ezzone ezzonore de asé kiná hoó, gali guluc goró. Ín kiyólla goródde? Ín goillé tuáñra Rohingya koum ói faribá niki? Faribá né? Ín báfa foribó. Hétolla aijja lóti zedún báiyain de maincóre koumore buzáito só, no buzódde hítare buzáito só, kilif dóri oro de asé ki? Buzáiba. Allaye hedayot douk beggúnore. Tuáñra hedayotor niyote zodi group ot goillé dóile Allaye hedayot dibo de. Gulamilla group, besa kinalla group ot goillé dóile Allaye hálak goríbo. Hé hotálla báiyain, koumor awaz loiyóre buzá za. Honnúa hoddúror manúic de, honnúaye ki gorédde, ín beggún buzá za. Beggúnottú átiyar dórar nan foroz ói giyói. Beggúnottú átiyar dóra foribó. Decór bútore asó, juwan, bura, beggúnottú átiyar dóra foribó. Decór bútore tákiyóre ARSA re dei no faredde asé, híinore kun mara mari no faribó, Allar gozob no óibo híinore, híinor uore. Hítarar uore Allar gozob aibó. Híinore honikka rai no faribá, híin hótom ói zaibói. Said Cáhi íba fathi gólok goi, zeén goríbo gorok goi, íba hótom ói zai foribó. Kiyólla koum íbare sáf gorí finish gorí fela foribó. Zedin sáf óiba, hédin Arkanor zomine tuáñrare hoibó de, "Ó, tuáñra aiyó, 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 mor fiçor mazé korban dói." Yá bar mulukor mazé ezzonor ezzonor attack gorir. Bar mulukor mazé ziín attack gorer de manúic asé, ín añárar koum no. Sáf sáf hoói diyé. Hín biyari ókkol. Onora zibá niki Bera Solim hoór, añí de Solimullah hoi. Bera Solim, hítar de asé aga guijjá bafo, híte ki goré de yián? Koum besa kina goré de. E dalal ókkol, tabbe ókkolor awaz de diri. Toi ínor hotá ki añáráttu fúniyóre, hínor kiyólla mata forer, hínor añára kilip fúda no fúni. Uwá suçi de ín fúda no fúni de haram. Hín besa kina goré óiya. Hítare ar noile corot gorí Islamor corot diyóre hoiyé hoó. Din Islamor corot diyóre hoiyé hoó. Koum besa kina no goré buli. Añára zindigi félai di di, ham gorí gorí. Feçe báte soli no farir. Cúddur biyari ókkol, Ruáingga biyari ókkol, tura Ruáingga koumor nam no dóriba. Añí Ruáingga, añí Ruáingga goré de. Ín dhoóñr dhoóñr munafek. Ruáinggar nam di Ruáinggare besa kina goré de. Etolla onora ínore forok goró. Hínore opposite hotá ín hoiyó. Ziíne koumor hélaf hotá hoór, hítare mut hábai do. Mut hábai diba de. Eçé honikka corma no foribó. Beggúnottú foroz. Arkanor zominor mazé átiyar dóron. Zai no farór dile thiañr musaada goró. Thiañ di no farór, dua goró. Bas, hotá eddúr. Attack nai. Attack goré de íba baijjare nena di félo kintu. Corom diyóre, beizzuti goríyore. Ete baittar mazé hotá hoitó saidde, ze manúic niki dilor mazé wasuwasa asé de báiyain, onora hotá hoódde eçé buzíra. Manúic miliyó, miliyóre ettefakor sáñte en goró. En hoódde ín golot hotá no né. Ettefak haré hoó de? Ettefak haré hoó de yián sinó no age. Ettefak mumin muttakittú asé de ettefak. Mumin muttaki hoó de ín biccác wala, imandar wala. Te imandar wala ziín asé hín ettefak ói giyé de no né. Allaye wal galaiyóre nela félai de no né. Ziíne Arkan Rohingya Salvation Armyre hemayet gorér, hín imandar mumin muttaki ókkol. Ar hodúne ducmoni goríbolla hodún hemayet gorédde asé munafekor bútore. Hé hotálla bazi ókkol beggúne sine manúic. Ruáingga koumoré onoráttu sin diya no foribó. Ruáingga koum imandar koum. Tura gorí munafek beimanor duara koum de asé biccác sára ói giyé de. Hétolla munafek beiman ziín niki asé, iínoré onoráttun sáf gorá foribó, iínoré idi no faribá. Ze honó zagar mazé awaz de, iínoré beizzuti goríba de. Alal alan beizzuti goríba de, Ruáinggar nam no dóre fánar. Yián óilde onorár hók. Yián hámaka gorá foribó. Zodi tuáñra musolman ódde, Ruáingga ódde óile, hók sóiyi ódde óile, rait sóiyi ódde óile, dec sóiyi ódde óile, iín añára cormai, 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 añára ítararé pawar tuli di di. Beiman ókkolore pawar tuli di di. Te hétolla iín onoráttu sobse foila hín demak mazé luwa foribó. Aijja ettefak, ettefak zibá niki lofzó hoór. Ettefak ziín óiye óigiyoi diya, ar ettefak óni nái. Ettefak ói maitto zaile buli óre tuñí dec loi faribá niki? Ettefak ói maitto zaibolla manúic ín hoçé? Ziín fathi hoór ín de besa kina goríbolla fathi baindí de na. Dhahait uçí óre besa, baár mulukor mazé ziín niki asé híine besa kina goríbolla fathi banaiyé de. Sur dhahaitoré. Te hétolla beiman ókkol loi óre keéngorí tuñí milta hoódde? Miliyóre faida ki asé? Imandar loi, mumin loi mili no fare. Híyan male sán no dibo. Imandar foijjonto nafak ói zaibo goi. Keéngorí boi dibo? Zodi mille de óile bekkún nafak, dec uda no faiba, hók uda no faiba. Hé hotalla golot awaz no diba. Ruáingga koumoré ze maincé zulum gorér, Ruáingga koumor opozit gorér, hín decór bútore ze honóki giyé de óile finic gorí felo. No lager hín. Híne faida no goríbo. Tuáñra no goille Mog bari mari felibo. Allaye Mog bakiyóre to mari felibo ói tarare. Kiyólla Allar wada asé endilla. Allar wada asé de. Te hétolla Moge tuáñrare añárar biccác no gorér, Mogor héçe faraiyé de óile, hítara no zane, demak nái taráttu. Hétolla nafak, tabbe, dalal, najaizor fuain ókkol ziín niki asé, hín zeçé fare hótom gorí felo. Arkanor zominor mazé sede beder goittó no diyó. Lorai gorá no foribó onoráttu. Lorai zeddúr goijjó eddúr. Ar decór bútore de asé uá, marer, haçer, ongoror, Mog bagi ongoror, gorí kiyá farer? Tottú cen nái, tottú loçí nái, tottú fuain nái. Fuain ín lla fuçai edde niki? Marer, haçer dú hoibolla. Losana, tuiyó bonsana, tuiyó fati bonsana, tuiyó ar salikin bonsana. Fua uggúa gola diyé na. Fatir mazé. Fua di no faile ítare ehteram gor, izzot gor. Añárar fati buli hoiyóre. Muminor fati, mujahid buli hoiyóre. Ítare izzot ehteram gor. Sai tore hítara no solibo, átiyar loi tuáñra no solibo, mujahide tuáñra no solibo. Yá kessú no gorí baade, ode ode beimanor sáñt di, koumore sáf gorí gumra goittó sodde óile, Allar gozob tuáñrar uore aiccí de. Añára ettú fet fúta no fore. Moge maijjé hoilé fet fúta no fore. Ar fet no fure de. Kiyólla beiman ókkole maribó, hámako. Allar wada asé nila. Tottú fati uiththé de no ne. Fati mamma boittí ó. Híba gol, híba fuaindóre golai de, hítarare taawun gor, hítarare izzot gor, hítarare sool. Yián tor hók accíl de no? Toi tor hók zodi ódde óile, hítarar mujahid ókkolor hók nai tuáñrar soolibar? E nafakor fuain, nafak awaz dódde. Ziíne ofisot gorér, saliyóre hótom gorí félo. Ín no lage añáráttu manúic. Ín sáf gorí féla foribó. Zedin sáf gorí faijjó, hédin zomine de asé tuáñra dhahaibó. Ó pak mumin ókkol, tuáñra aiyóre añár fiçor uore gór bañdó, héen hoibó. Ín beimanir duara, tabbigirir duara, ricúotor duara, añárar Allar naformani gorónor duara, gorónor duara, Allar de asé gozob ola banda óiye de. Córom no lage? Baár mulukot aiyóre, eé? Gulami goródde córom no lager? Suddigga suddin nafak ókkol. Hon foijjonto gulamir hon ói giyé de? Ze dece aicce hé decor lengun hudi ki gorer? Hókumot sori gorer de no, tuáñrattú ende sori gorí faitta de no na? Nizor hókumot sori goríbolla, bidec no zaiyóre aiyacir sáñte solibólla. Híyan de no sor. Suddir gulam ókkol, gulami hotá, gulami awaz dódde baár mulukot aiyóre. Hín félai diyó goi. Gulami awaz bon gorí félo goi. Nafaki awaz bon gorí félo goi. Zibá fathi uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, íbattú 50 fathi uiththé. Añárattú honó fathir dorkar nái. Bangladecór mazé fathi goillé gor, gor, zikká gorí gor, añárattú Bangla hoó de íba no lager añárattú. Bangladec loi dhebal diya foribó, kiyólla nafak faraibó. Añárar decór mazé age ekkán maloré 10 thika male 10 thika besi de. Bangladec loi asá zaba zettók gorí felaiyé, passport loiyóre ekkán 10 thika maloré 500 thiañ hawaz de diya. Duha ókkol cíkki di. Tóile hétolla Bangla RSO boniyóre zibá niki koumoré zulum gorér. Ín tuáñra dhahati goródde fathir nam diyóre. RSO nái, RSO táite bóle ARSA ttú uthán foittó. Etolla thík ói zogói, kolma foró, toba goró, za goijjó, goijjó. Tuáñrattú, tuáñrar honó zorurot nái, bar lidaror honó zorurot nái. Rohingya koumoré jenosaid goijjé, Rohingya koumor hók, Rohingya fura duniyaittú diya foribó, incállah. Fura duniyaittú diya foribó. Ar Bormai Min Aung Hlaing e zodi izzot saá de óile, híbaye redu maá ciña gorí dile mottor izzot tán faibó. Ar noóile izzot no faibó. Lekin, hémalo ena mattor loi zonno báiyor ek biya goijjé hoór fúnir, dekó moro, fúno moro. E báibaré hone maijjé hoóde de, añár koume, añár Rohingya báiye maijjé hoóde de. Kiyólla maijjé de tui engorí? Kiyólla duniyaittú mariyéne furai feródde? Kiyamotor maçor mazé, hácoror moidanor mazé zeén maijjós, eén tottún Allar dórattún tui honódin ári nofaribí, bondar dórattún áille ári faribí de. Kiyamotor maçor mazé fottí sekene sekene tottún zeén gorí maijjós, eén gorí kiyamotor maçor mazé, hácoror moidanor mazé sual ókkol tottún beggún di za foribó. Lekin añára ziín niki kolma foijjí de musolman Rohingya zati zonno así, íba añárar tafak nái. Tuñí añáttu baré bicí hoi faredde óre bútottún. Hotá hoi hoi na dec hodiyén honódin azad gorí nofaré. Dec hodiyén azad goittó saitó mone hoilé tuáñttú foicár bol, hátiyar bol, gal bol, tuáñttú hámaká modot gorá foré. Tuñí WhatsAppot, aññí WhatsAppor funa sibi sibi ena, Amerikattú táki, Malaysiattú táki, Saudi Arabottu táki, oinno baár decóttu táki, Bangladecóttu táki, sibi sibi, WhatsAppor kuna sibi sibi, honódin dec hodiyén azad gorí nofaré. Ziín niki Rohingyar maa boinainor izzotollá basaibálla buli, ARSA zonno niki guruf ókkol asé, báiyain ókkol. Itará yó añárar nam ódde Rohingya báiyain ókkol. Itarattún ódde maa baf, bái, boin, bou, fuain beggún añárattú asé. Itara ziyán niki hátiyar dóijje de Rohingya maa boinainor izzotoré basaibálla buli hoi. E báiyainnoré tuáñra baár decór mazé asó de báiyainne, WhatsAppor kuna sibi sibi, Facebookottú, YouTubeottú, TikTokottú, alti failtottú hóbor battara tuli ene dec honódin azad gorí nofaribá. Lekin dec hodiyén azad goittó mone hoilé, hátiyar dóri dec azad gorá foré. Hátiyar nodóri honódin tuñí dec azad gorí nofaribá. Zetará niki hátiyar dóijje de báiyain asé, tuñí faille étararé tura mura modot goríbar yían tuáñr hók boni zagói. Fiyalla bone de hoilé tuñí aññí baár decót neeli giyói. Añára thiañ foicá hamai farir, maa baforé, bái boinoré thiañ foicá di farir. Ziín niki murar bútore asé hátiyar dóijje de Rohingya báiyain ókkol, tará honó foicá hamai nofarer. Etarattú cúku cúku ói zargói. Ki hoitám ó báiyain ókkol, kiyólla añára Busidongor fuain de sóutorore, añára bec haddana hoi farir Busidongor hárot, e haddana. Toi híyanolla buli, hotágan hoó giyé, faille modot goró, nofaille alti failti pilif kuzun aní ena meramari fela di ena monzakka, WhatsAppor kuna sibi sibi, de hotá nohom beci biyotor óibo. 5 thiañ fari, 10 thiañ fari, 20 thiañ fari, 50 thiañ fari, 100 thiañ fari, ze zottoran fari. Héttoran Rohingyar maa boinainor hizzotoré basaibálla buli, bóille de báiyaindinore añára kissú modot gorí faille bicí meherbani óibo. Ar modot gorí nofaille furan hotá hodún loi loi, furan pillek hodún loi loi duñaduni nogoróm. Yián bicí meherbani óibo. Kiyólla hotá yián mui hoiyóm de hoilé, añára ehón boi táki táki Amerikar mazé hazottún 5 minit, 10 minit birekor thaimor mazé boile, honnúa uggúa Ruáingga báiye, mor uggúa adoror Ruáingga báiye, honó Bormar honó, aziya Mondur ók, Busidongor ók, Aikkafor ók, Aikkafor Rengumor ók, de honó aijja bínnar honó hóbor battara honó uiththé né, yián saibálla buli añára entezar mazé táki. Ó de fakkai zukkai hoóñtte ar goto bosór haré hone ki gorér ki nogorér iín bana táke. Zonnó niki de hémaloi mattolli baijjai mari félaiyé. Faní mazé félai diyé, hosara faní mazé. Lekin video ibá añárattún yó dekí, añára hoiyó farir. Hoi failleyó kissú goríbar nái. Kiyólla kissú goríbar nái de kiyólla buli hoilé, ze niki hémai di maijjé, te, taré yó Allah banaiyé de bútottún, te yó musolmanor fua, kiyólla maijjé de yián, lekin tottún hácoror moidanor mazé tottún beggúrun hoói za foribó, zuwab di za foribó. Faille dua goró, faille hétarar fuainnoré modot goró, faille hétarar fuainnoré keéngorí elóm foráiba de yián, keéngorí hétara duwá cúndor gorí soli faribó de yián, ei entezargán goró. Tuñí aññí baár decór mazé aái zaigói baade, WhatsApp-or kura sibi sibi, eén goijjúm, uilla goijjúm, illa goijjúm, kissú gorí nofaribá. Tuñí ekkán gorí faribá, tuñí baár decót neri giyói thiañ foicá hamai faror, olfo solfo, tulamura thiañ foicá hamai, itaráre modot gorí faribá. Yián faribá de. Tuñí honódin honó Saudi Arabottu, Malaysiattu, Amerikattu zaiyé na, átiyar nodóriba goi. Átiyar dóro de manúic íba illa no. Átiyar dóro de manúic ín, tuñí ek macor mazé tuáñr bóinottú, tuáñr mattú, tuáñr faijjattú, tuáñr egana gucóttu biyaram óile, tuñí tuáñr fáñti fúañijja aijja asé de, ó bái, more 500 thiañ de, añár bóin uggúattu biyaram óiye, añár uggúa egana gucóttu biyaram óiye. Endilla hoói na fúañijja aijjattú thiañ foicá loi, tuñí hámaka tuáñr maare, tuáñr bóinainnoré thiañ foicá entezar gorón de ni. Aziya zedún niki Ruáingga maa bóinainor izzot basabálla goillé, tuñí e bái bore de 500 thiañ, 500 thiañ, 200 thiañ, tuñí ehsani ki Allar waste tuñí de sailé gorí faittá né? Bana WhatsApp-or kuna sibi sibi, WhatsApp-or kuna sibi sibi decóre azad gorí felor, WhatsApp-or kuna sibi sibi decóre fana gorí felor, kiyólla goró de cók maa bólain. Hás cúkuriya, alhamdulillah. Hotábattára bout din óiye, sai, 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 táki gurúfor mazé. Ar bordac no óiyer ar, aziya, turamura hotábattára diya giyé kilip. Hotát dóri honó uggúa Ruáingga báiyainor dilot dóri hoctho fai tákile, Allar waste fama dristige dekíba de yián acá goró. Báiyain ókkol faille dua goró. Bortomane ehón ehón añára Busidongor hálot bicí bidicá. Añára Busidongor fuain, añára Ariyongor fuain. Añára hoói farir de ki, hon bái bái hotún mazé hondilla ódde yián. Alsa zonnó niki asé hátiyar dóijje de Ruáinggar maa bóinainor izzotoré basaibálla buli muúttu loiyé de. Ítara báiyaindine hondilla hoctho gorédde yián. Tuñí Saudi Arab táki, Malaysia táki, turamura e haddán hoilé hoit faro. Lekin tuáñttú aró háñti gorí hoi faredde báiyain ó asé gurúfor mazé. Ar zetará niki maa baf loi, egana gucí loi, hotá hoódde thaimor mazé, Mog bagi loi no, urusur goródde thaimor mazé, hon bái báiye hoilla goródde yián ó hoi faredde bútottún. Faille dua goijjó, no faille, alti faille furan hóbor hodún loi dua duri no goijjó. Faille fañs ottó nomás fori Allattú dua mago, ze Allah e duniyait aiyé, e Allah azó asé, ziyán yián Allar torfóttu no, Allah e bálailla baade honódin burailla goi no. ARSA Al Yakin ar sáti báiyaindóre fura Arkanor Saleh Islam Rohingya báiyaindor mor torfóttu beca beci cúkuriya ar salam. Toi hás gorí yían bade ekkána gorí hotá hoilam fojoror bade. Toi dekí aró gom no lage. Beci fet furani aiccé dilor mazé, beci rahmotor nozore sailam fuain gunore. Añára bari maze ze tar kessú hotá hoilam ar añí to kelip bori ar bade ar no sailam. Ehón saide abar hotá hoi zoba loijjélam. Yá ehón saide entu Amerikattú uggúa mati aiccé diya. Íba hoódde hondilla mani furan hotá no, furan hotá barbar hoó foribó. Añára furan hotá hoi hoi félai aiyídde, furan hotá, furan ducmoni goijjé de, inoré no dóri aró edú tola giyé goi de añárar maa boinain de asé, añárar baf báiyain. Age ki goijjé de, age ducmone hone goijjé de, bálai hone goijjé de, yiánoré añáráre bálai goijjé de, yián muúntu di, burai goijjé de, yián fisóttu diya foribó. Kiyólla? Burai goijjé de tolla, buijjó na? Yá yó Amerikattú uggúa mati aiccé diya. Ete ki age yó no buzé, gujjé yó no buzé hotár. Honó lain nái, honó sára nái, hóde Saudi Arobottú tái, hóde ki gorí faribá? Hóde Amerikattú tái ki gorí faribá? Ó Amerikattú no, ikká só, Amerikattú sói óile Amerikattú no, Australiattú dá, Iuropottú dá sai fare sói óile. Nizor koumolla zodi ador tákile, nizor koumolla rahám tákile, nizor decólla rahám tákile, nizor arasá aliyekínolla rahámot tákile. Buijjó na? Eé? Hóde WhatsApp-or kuna sibi sibi sibi, hóde Saudi Arobottú, hóde Malaysiattú, hóde Egyptottú, hóde Bangladecottú, hóde. Eé? Ki gorí faribó? WhatsApp-or kuna tui, tui yó zendilla sibor, endilla to, tui de sibor de, bola zuri sibor de. E mairor dore banor nasa hoódde, yá de asé, tuáñra de asé, mairor dore banor nasa hoódde yá. Banor neeli aiyé de. Buijjó na? Hotá hén hoitó mone hoó yá. Eé, keén soó sai? Saudi Arobottú tái ar uçé manúic marer din hóbor tana, hóbor na, hóbor raká no foribó. Nizor maa boinaindóre izzot gorédde, beizzoti gorédde, nizor báiyaindóre mari féledde, guri dóri, zokorai dedde, hóbor luwa no foribó, hóbor saá no foribó. Eé, tui Saudi Arob aiccó buli, Amerika giyó buli, tui Londonot giyó buli, tui tar gá tui nizam mari, tui WhatsApp-or kuna no sibi ki? WhatsApp-or kuna sibi no ki? Edún hóbor fodde. WhatsApp-or kuna no sibi, no sibi tá buli aziya edún hóbor faita na? Eé, gurúfor mazé Allaye cámil goijjé de añáráre. Allar rahámotor nozore saiyé de tolla cámil goijjé de añára gurúfor mazé tái faijjé de. Hóra, gom, bura, bekkín fúni farir. Buzó né aziya? Eé, keén hóraf óiye de? Furan kiyólla óito? Ín furan no. Aziya hone ki gorí aiccé 70 bosór age, 80 90 bosór age, añáráre hone bálai goijjé, hone burai goijjé. Ín añáráttu de asé dilor mazé zara borabor raká foribó to. Hár uggúa decór kúnolla than asé de étattu. Étattu kúnor than zattú asé, nizor decór rotonor yadgiri zattú asé, tattú kúnor than, tattú yadgiri tákibo. Decólla kúnor than nai de, yadgiri nai de, ar decót zaiyaró, Amerika, Iurup zaiyaró, nationality nizor ID card fai félaiye, nationality fai félaiye. Taráttu honó decór honó maáyo no lager, honó bafo no lager, honó dicitta no lager, honó decó no lager, honó kessú no lager. Tará kiyólla yate rakíbo? Ítara agreement honnán goijjé de hoibar né? Ítara Mog bagir loi mili farer, Musolman loi mili no farer, ARSA loi mili no farer. Ítara ARSA re furaibolla goille de, ARSA re furaile mogor utaráre automatic furaibo laibo. Háre ARSA re. Íin óiye de Mog. Íinoré hoó de Mog. Mog hoó de híinoré engori wa gorí ore gara de, híinoré uin morilé óta hoó de sonduk banaiyére, zettór gar héttor sonduk banai engori wa gorí gara de, añára sita halamma dekí. Híinoré hoó de Mog. Híine ARSA lla buliyóre Mog bagilloi ettefak ódde. Mogor Mog bagilloi ettefak ói fare, Musolman loi ettefak ói no farer. Hotá buijjó né báiyain? Allaye zodi Musolmanore zodi hefazot goille, ARSA re zodi Allaye hefazot goille, ARSA yián hámica hoó. Fura duniyaye zodi ARSA re izzot dibolla saile, Allaye zodi no dile honodin fura duniyaye izzot di no faribo. Yián ARSA ye hámica hoó hotá yián. Zodi fura duniyaye zodi ARSA re beizzoti goríbolla saile, Allaye zodi izzot dito saile, fura duniyaye beizzoti gorí no faribo de yián ARSA ye hámica hoó de hotá yián. Hotá buijjó né báiyain? Toi hoóidde RSO fúrai zaibói de fakká tákkai. RSO yó fúrai zaibói, ó de Mog bagi yó fúrai zaibói. Tuáñra sai táko. Háli uán duwa boddac no óiye de. Dóri óre fablik óre mare de, bana yián boddac no óiye de. Folostinor mane de honno hodún fablik mailló. Toóu honó uggúa fablik eén no hoó de, Hamasore tuáñra dara añára manúic beggún mori zargói, edún manúic mori giyé, edún gór duar sáf gorí báñgi beggún giya banai félaiye, yián aijjó honódin Hamasore no hoó, Folostinor maincé. Hotá buijjó né báiyain? Zodi sáiz sáiz zodi iman zodi fakka táile, honódin hotá yián no hoibó. Toi RSO ttu to iman nái de yián ebbe zora zora dehá zar. Zodi iman ola zodi iman zodi tákito, kemor mazé maincóre, maiyafuaindóre, maiyafuaindór sóot odda sotor. Maiyafuaindór sóot, sóot. Abas odda sotor. Ar zonor beçi uggúare RSO ola ókkole raitor nicir mazé raitor uggúa duwá manúic gúm zai thaimor mazé góli óre baijjai decci feilla báñgi di cúna cani hári loi aiyón. Híin honó mamuli hotá noó. Decór mazé ek giróssore kuráiye dán hár, utaror mazé fúra ól mari lengori félai de híinor de bisar táke. RSO olaré endilla goríyore eri di rakkíle Bangladece, eéngorí manúic mari féler, eéngorí beçiyain baijjer, eéngorí zulúm goródde, toóu Bangladece saái tákil, yá thaner asté asté, yá asté asté thaner. Allar ham de asé, asté asté de. Allar ham hárar, bondar ham de asé, hára goittó sá. Buijjó né báiyain, añára beggúne Allaré dóri táki. Allattú magi. Ar de asé zetaráttu fucá hóri loi asé tará dhálo. ARSAr bajetor mazé dhálo. Zodi híba zodi no dhálile ham no óibo, ham no solibó. Kintu dhála, maló dhála foribó, Allattú yó maga foribó. Toóu ham óibo de. Toi buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.